Tsawra ai nu wa ni, dai ni gaw manggang nhtoi masat laban hku na anhte nawku daw jau nga ga ai re ai. Sara wa mung, dai ni na mungkan hta wa manggang gang ai masha wa hpa pyi n nga sai hpe re wa, gara hku na manggang nhtoi ngu nna anhte naw galaw nga ga ta? San hpa rai nga ai. Kalang lang anhte gaw physically kap ai ana zinli, i hkum shan hta kap ai ana zinli hpe gaw grai mu dawng ai. Dai zawn re ana zinli hta grau sawng ai, kata hta byin nga, yubak hte seng ai, anhte hpe agang chyalang rai shangun nna, shinggyim wuhpawng hta manu maku byin shangun ai. Dai hta sha n-ga, Karai Kasang hte e daw hka mat wa mai ai, gang taw nga ai yubak hte seng ai ni hpe anhte n dum dum re ahkying aten ni law law nga re ai. Dai majaw, manggang nhtoi masat laban ngu na tsun dat ai aten hta, anhte hpunau ni, manggang gang nna shinggyim wuhpawng a shinggan de e nga taw nga ni hpe a n re ai. Anhte langai hkrai na sanggawm sa lam hta e gang taw nga yubak hte seng ai lam ni hpe myit sawm sumru yu nna, dai hpe e jasan seng shachyoi shapra lam hpe jaw ya lu ai. Madu Yesu a man hta hpaw hpyan dan nna, shi kaw na san pra ai chyeju hpe anhte hkam la chye kashu kasha ni tai na matu, manggang nhtoi masat laban ngu hpe dai ni anhte galaw nga ga ai re. Dai majaw, dai ni na mungga ga baw hpe san pra lu ai chyeju ngu nna jaw da mayu nngai re ai. Yubak hte seng ai gang ai lam hpe garai n tsun shi aten hta e, ya dai ni na mungkan hta e, wan lahkawng hte wan masum daram re ni gaw, hkum shan hta e ana zinli hku na kap nga ai, manggang gang ai masha ni hku nna, grai myit kaji karen let na shinggyim wuhpawng hta nga taw nga ai, ngu hpe anhte dum shara re ai. Mungkan hku na gaw, Leprosy Day ngu ai hpe e, shaning shagu wa na January shata 3 na bat a laban hpe e masat ma ai re ai. Dai ninghtoi hta e, mungkan hta e, manggang gang nna myit kaji karen hkrum hkra taw nga hpunau ni hpe e, chye nna me e myit nau ya na matu, shanhte hpe e shinggan kau ai hku na n re sha, tsawra myit hte na bawp hkalum la nna, shanhte hta kap nga ana zinli ni hpe tsi shamai ya nna, shinggyim wuhpawng hta shanhte ningja rawng ai hte bai nga chye na matu shakut ai lam re ai. Dai hpe e, 1940 jan ning aten hta e, India mungdan na Mahatma Gandhi gaw shi grai rai na shakut wa, mungkan hta manggang gang ai masha jahpan law htum gaw India mungdan re ai. Shanhte hpe shinggan tawn da lam ni mabyi masa nga gaw, Gandhi gaw dai hte seng na ja wa e shi hpaw tsun nna, dai hpe shi campaign ni, activities ni law law hpe shi galaw ma wa re majaw, mungkan manggang nhtoi ngu ai hpe gaw, Gandhi a na shangai nhtoi rai nga January shata 3 na bat hpe e shanhte la nna galaw ma ai re ai. Anhte Myen mungdan kaw gaw, ndai September shata 1 a na bat hpe e anhte gaw manggang masat laban hku na anhte la ga ai re ai. Jahpan jarang hku na yu dat ai ahkying aten hta e, mungkan hta manggang masha law dik htum gaw India, Myen mung, Nepal hte e Indonesia kaw re ai. Dai majaw, sasana sara ni a na lakhtak kaw nna nan, Mawlamyine kaw ndai anaji yoga se yung hpe galaw ai, anhte Mandalay kaw mung, dai Mandalay makau kaw Yinata ngu ai shara hta e, anhte Singkai maga de sa wa ahkying aten hta, dai gaw Yinata ngu ai kahtawng langai mi hta e, anaji yoga se yung hku na, dai hku na galaw rai di na, anhte Myen mung hkalup hpung ginjaw, Myanmarနိုင်ငံ နှစ်ခြင်းခရစ်ယာန်အသင်းချုပ် hku na nan, ndai manggang gang let myit kaji karen hkrum hkra taw nga ai hpunau ni hpe e, tsawra matsan dum chye na matu hte e, shanhte hpe e lakawn lanawn la nna, ningja rawng ai prat hkrun lam hpe bai hkam la lu na matu shakut shaja nga ai re ai. Mungkan gaw 2030 zero leprosy ngu ai hku nna, dai ni mungkan gaw dai lam hta shakut shaja taw nga ai ahkying aten mung rai nga mali ai re. Dai gaw manggang hte seng na i dai ni na, ndai shi a na facts i chet let nkau mi hpe nu wa ni hpe tang madun ai ga rai sai. Rai yang gaw, chyum mungga hta e, manggang ngu gaw mani mana sha nga ai n re i, moi chyaloi nhtoi kaw na, htaw Israela amyu sha ni hpe e, Karai Kasang gaw Egutu mungdan kaw nna, mayam prat kaw na shalawt la nna, shanhte a na ga sadi mungdan de woi wa ahkying aten hta e, masha wan hku na pra ra re majaw, dai shinggyim wuhpawng kata hta e du shang wa mai ana zinli, tsi la na matu grai yak ai manggang ana hte seng nna me e, matsun maroi tawn da lam ni nga ai. Dai ahkying aten hta gaw ya na zawn i tsi mawan ni mung grai hkum ai aprat n re re majaw, contagious nga i kap lu ai ana zinli re majaw, manggang gang sai nga jang, dai ni hpe kaning rai ra na ngu ai hpe e, Israela amyu sha ni hpe tara ngu na jaw ai ten hta gaw, Karai Kasang hte seng ai mahkri shawn ra tara ni hpe jaw ai, maga mi hte civic law ye, shinggyim wuhpawng hte seng ai tara ni hpe jaw ai hta, ndai manggang hte seng ai shinggyim wuhpawng a na nga ngwi pyaw lam hte rai na, dai hpe jahten shaza lam n byin na matu, tara ni hpe jaw ra hta e, Jaw Jau laika daw kaba 13 kaji 45 kaw na hti yang, manggang kap ai wa gaw je ai hpun palawng bu hpun let kara hpyan ayai kau nna, lahta nten magap kau nhtawm, n san seng ai, n san seng ai, ngu nna jahtau na rai wu ai. Ana dai n mai dingsa gaw shi hta awu asin rai nga ai, shi gaw n san n seng rai nga ai, shi hkrai nga nga na rai nna, shi a nga shara gaw dap shinggan e rai na rai nga ai. Ya dai ni anhte Covid ana zinli byin ai aten hta i, anhte shinggyim masha ni law law gaw quarantine ngu ai ga hpe e grai tsun lai wa. Ndai kaw na sa rai nga i, quarantine, shi hpe hkrai sha tawn da nna, kaga shinggyim wuhpawng ni de e n kap bra na matu, dai hpe e galaw lai wa ai, mabyin masa lam hpe e mu mada lu ai re ai. Dai gaw e lam amyu myu hku na, bai tsi gawn lajang ai lam hpe hkam la nna, shi lu tsi la sai nga jang, shi hte seng ai ngai san pra ni ai, ngu nna hkinjawng agyi wa kaw sa rai nna, dai san seng chyoi pra ai hte seng ai hkungga hpe Karai Kasang a man hta nawng nna, shinggyim wuhpawng de kalang bai sa wa lu na matu rai nga ma li ai. Ya mi yet e tsun ai hte maren, quarantine ngu ai ga si ga nga gaw, i, anhte yawng chye saga le, kap tsun ai zinli byin ai aten hta, anu wa ni nan Covid byin yu ai hkying aten hta, i, ma yan na gaw kap na tsang di na, an lahkawng hkrai gaw kata gaw rawng ra mat ai, i, hkum hkra lu, hkum jum lu yawng ngu na rai ra mat ai, mabyin masa nga lai wa ai hpe e, anhte nlang hte le, i, dai prat ni hpe lai di wa ahkying aten re ai majaw, dai ladaw ni hpe mung dum nga na re, ngu na, anhte myit shingran lu na matu kalang bai tang ai re ai. Re yang gaw, dai ahkying aten hta e, hpunau ni law law gaw, ndai hpe e, ana zinli ndai gaw, Karai Kasang e me dagam dala jaw ai, Karai Kasang e me ari jaw ai hku nna me e, hkam la lai wa ahkying aten ni mung law law wa rai nga ai re ai. Timya, dai ni na mungkan na pra lam masa hku na anhte yu wa ahkying aten hta e, masha law law dai hku byin taw nga mabyin masa lam hta e, ari hkrum ai mi rai timung, dagam dala hkrum ai mi hku na mi sawn la timung, Karai Kasang gaw anhte hpe dai shara kaw sha shinggan da ai n re ai. Shi hpe e shagoi gara let nna, shi shamai shatsai ya lu ai, shi bai anhte na sanggawm sa lam hpe mawai la lu ai ngu hpe chye ai ahkying aten hta e, shi hpang de bai sa wa ni hpe san pra lu ai chyeju jaw ya lu ai Karai Kasang re ngu ai makam hpe madaw anhte la na matu grai na ahkyak ai re ai. Ga shaka ningnan daw hta e, Luka kabu gara shiga laika daw kaba 5 kaji 12 hte 16 kaw e anhte hti wa aten hta e, manggang gang ai masha wa Madu Yesu Hkristu hpang de sa ai mabyin hpe anhte mu hti na re ai. Lang mi na marai langai mi hta shi nga nga yang, yu mu, hkum ting manggang kap ai masha langai mi nga ai. Dai wa gaw Yesu hpe mu jang, dingnyawng dagup nna, "Madu e, nang hkraw n yang gaw, ngai hpe san pra lu na rai nga ndai," ngu nna hpyi nem wu ai. Yesu gaw lata ladawn nna shi hpe ahtawk let, "Nang ngai hkraw nga nngai, san pra wa nu," ngu wu ai. Shaloi jang dai manggang shi kaw na pru mat ai, dai lam kadai hpe mung n tsun dan ai sha, nang pru wa nna, hkinjawng wa hpe na a hkum madun nhtawm, shanhte a matu sakse tai u ga, nang san pra ai matu Mawshe tawn da ai hte maren hkungga wa nawng ya u, ngu nna shi hpe ginhtim dat lu ai. Rai timung, shi a shiga gaw grau nna kajai gumhkawng pri rai wa ai hte, shawa masha wunawng wuwa gaw ga madat na matu mung, shanhte a na machyi makaw mai na matu mung, sa hpawng ma ai. Luka kabu gara shiga laika ndai hte baw re hpe Marku a laika daw kaba 1 kaw nan ma, ndai hpe ka tawn da hpe anhte mu mada re ai. Madu na hti wa yang, Luka laika daw kaba 17 kaw anhte hti ai ten hta e, manggang gang ai marai 10, Madu Yesu Hkristu lai sa wa ai lam kaw e, Samari mung kaw na Galile mung de e rap wa ai ahkying aten hta e, "Madu e, anhte hpe hkye la rit law," nga na, shanhte tsan tsan kaw na shinggyim wuhpawng de n mai sa re ai majaw, Madu lai sa wa ai hkrun lam kata hta e, Madu hpe hpyi jahtau ai nsen na ahkying aten hta e, Madu gaw shanhte hpe san pra lu na chyeju jaw ai. Dai hta na langai mi sha bai nhtang wa, "Madu e, nye prat dingnawng, ngai myit kaji karen ret nna, lagyim hkawm shinggan hkrum ai ngai hkrum ni ai. Rai timung, na a chyeju hte nang ngai san pra lu ai chyeju hpe lu la nna, chyeju dum dik ai," ngu nna, Madu a man hta sa dum gum dagup dingnyawng nna, chyeju dum ai lam tsun ai ten hta e, ndai wa gaw Samari masha rai nga ai. Ataw ndai Samari masha langai mi sha ngai hpe chyeju dum ai lam chye tsun na, ngam ai marai 10 kanang rai sa ta, marai 9 kanang rai sa ta? Anhte dai maumwi hpe mung dum nga shajang na re ai. Ya gaw, ndai chyum mungga kaw na, anhte hpa baw sharin la lu a ta? Nambat langai, anhte yu wa ahkying aten hta e, manggang gang ai ni a na sanggawm sa lam hta e san pra lu na chyeju hpe lu la na matu, shanhte hta e ngai gang nga nngai, ngai hta e ana zinli ndai kap nga nngai ngu ai hpe e, Shanhte nambat langai dai hpe mu mada hkam la na matu grai na ahkyak. Ndai ana zinli ndai san pra lu na matu, ngai hkrai n dang di nga nngai, ngu ai hpe yin la na matu ahkyak. Ya sha anhte praise and worship team ni anhte woi hkawn ai mahkawn hta e, nye atsam hte e lawt lu na lam n loi mat sai. Ndai tsinyam kaw nna lawt lu na lam n hku ai. Sin mak nga ai nye a prat hkrun lam, the reality of self, i tinang na sanggawm sa lam hte seng ai lam hpe nambat langai realization, ndai hpe e lu la na hkya. Yang gaw, ndai hpe chye myit dum wa shaloi she, ndai hpe lawt lu na lam ngai kanang rai nga a ta, ngu ai mahkrun hpe tam wa. Grai ahkyak ai re lu. Dai ahkying aten hta manggang gang ai masha ni grai law nga na re ai. Rai timung, dai tinang na mabyin masa hpe maram yu ai. Lawt lu lam hpe n tam ai. Dai rai majaw, kaga ni law law magaw mi mahkoi nga na kun? Luka laika, Marku laika mi tsun ai, daw kaba 5 hte Marku laika daw kaba 1 hta anhte hti wa ahkying aten hta e, dai manggang gang ai masha wa gaw, shi hta byin nga ai mabyin masa lam hpe e shi tsun shachyaw la, dai hpe lawt lu lam jaw ya lu gaw, Yesu ngu ai hkye hkrang la ai Madu wa rai nga ai. Dai wa kaw sa na matu shi shakut, dai aten na masha ni loi la ai n re ai, myit e Mawshe a na tara hta gaw manggang gang sai nga jang, shinggyim uhpawng a na shinggan de shanhte nga ai. Ashep ashin re mahum palawng hpun nna me, kara saya da nna, lahta nten hpe magap da nna, tinang makau gaw masha htep wa nga jang, ngai n san seng ai wa re lu, ngai n san seng ai wa re lu, ngu na jahtau ra i. Tim dai manggang gang ai Yesu jasan ya hkrum ai wa gaw, shi a na mabyin masa kaw sha shi kanyung nga wa ne, shi a na lawt lu lam hpe shi tam wa shaloi, lawt lu lam hpe jaw ya lu ai Madu hpe e shi mu nna, Madu hpang de e shi sit sa wa ten hta e, myit ya ne hti wa Chyum laika hta hpabaw lawm a ta? San pra wa nu. Dai hpe dai ni na mungga hta e san pra lu ai chyeju ngu na tsun ai ahkying hta san pra lu ai chyeju. Myit sha, anhte na mahkawn kaw mu ye, nye kraw san seng mayu ai, nye a sanggawm san seng mayu ai. Dai san seng lu na matu chyoi pra ai Wenyi ngai hpe shang rit, ngai hta shang rit. Ya nang gaw manggang gang ai wa na prat hkrun lam hta, shi hta byin hkrum hkra nga tsinyam, shi hkrai n dang di ai timung, Yesu dang di ai ngu ai shi hpe shi na nga a dawng, Madu hpang de sa wa ai ten hta e san seng chyoi pra ai chyeju hpe lu la ai. Madu gaw tsun ai rai nga, ndai hpe nang shim nga u yaw, nga jang, shi nau chyeju dum ai majaw e, she n san sadawng gaw, taw ya nang manggang gang nna tawng ya mi shinggan de nga taw, ya gara hku ra ngai san sai gaw, san na re ai masha ni, ya nang gara hku jasan la ai? E, hkye la Madu Meshiya ngu ai Yesu Karai Kasang a Kasha wa ngai hpe jasan ya re law. Shi tsun dat ai gaw yu yu sha rai na re i, rai timung, shi hte mabyin masa lam nau n shai ai hpunau ni law law, dai majaw myit na Chyum laika hta e, machyi makaw hkrum ai ni, shing rai mung Yesu hte prat hkrun lam na shawng lam hpe n mu mada nga zawn nga ni sa shaga na matu shi hta e but sa wa ai mabyin hpe e, ndai manggang gang ai masha wa na mabyin hta anhte mu lu na re ai. Lahkawng hta e, dai ni anhte a na prat hkrun lam hta nang dung nga ni, kadai mung manggang gang ai ni jaw n lawm na re ai. Rai timung, anhte nlang hte na prat hkrun lam hta e, myit ai hku nna, tsun ai hku nna, galaw ai hku nna, hkawm sa ai hku nna, anhte yubak hte seng ai agang chyalang re hpe anhte a sanggawm sa lam hta hpai bang hkrup ai ahkying aten ni gade law mat sa ta? Dai mabyin masa lam ni gaw anhte a dinghku kata, anhte a shinggyim mahpawng kata, dai hta grau nna, Karai Kasang a man hta e anhte hpe manu maku shabyin ai ngu hpe anhte chye nga ga ai re ai. Kalang lang anhte physical leprosy ngu i, wa mi n byin hkra rai timung, anhte hta gang taw nna, anhte nan anhte myit dum nna, shinggyim mahpawng man de pa naw, gwi gwi n dap gwi ai masha ni gade law taw ta? Yubak hte seng na anhte jahta wa ahkying aten hta e malawng maga gaw, anhte gaw tsa chyaru kani, numshaw lashaw, shing n rai mung, n teng n man ai, n ding n hpring ai hku na, asak n gawm sa lam hpe gaw gap ai ni hpe anhte gaw, i, ndai wa na asak n gawm sa lam gaw, wa re law ngu na i, dazik hkan dawk na zawn nga mabyin masa lam ni anhte hta mi pru nga kun n chye. Timung, kalang lang anhte na asak n gawm sa lam hta e Karai Kasang anhte hpe jaw tawn da ai, sari sadang a na hpun da kaw na jahkrat wa shangun ma ai mabyin masa lam ni hpe kachyi sha re law nga na, yubak hte seng ai lam hpe anhte asak n gawm sa lam hta e kaba wa shangun ai mabyin masa lam ni law law nga ai. Shatan n hkan ai lam ni, law law lang la tsun taw nga, aten n hkungga ai lam ni, kashu kasha lit hpe e anhte kanu kawa tai ni atsawm n la ai mabyin masa ni kaw na hkawt, Dai ni hpe kalang lang anhte yubak hku na ba anhte n sawn la re lu. Manggang gang ai ni a na mabyin masa lam hpe anhte yu wa ai ahkying aten hta e, shi gaw kalang lata nan namlim she pya rai nna byin wa n rai nga, tsawra ai nu wa ni. Manggang ngu ai ana zinli gaw ateng apang ngu ai one spot, it starts from one spot. Dai hkyeng hkyeng mang mang re ateng apang ni langai kaw na loi li law wa. Loi li law wa kaw na kaya kaya re kaw na mahkyit mahkyit yang hpam ai, i hpa n chye hkam sha mat ai. Dai re ai majaw, manggang gang ai ni gaw dai shan ni wa yawng hpam mat ai re ai majaw, mahkyit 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 ai di na he, machyi mung shanhte n na re ai majaw, lata ni ladum mat wa, nadi ni di hkrat mat wa, myi ni n mu mat wa, lagaw ladung lata latsan ni hkrat mat wa. Dai majaw, dai ni na mungkan hta e, shanhte Hansen nga kun nga i, ana zinli English gaw dai hku na shamying ma. Dai rai majaw, anhte gaw skin disease hte seng na i, dermatologist nga rai nga English ni hku na gaw i, dai gaw anhte sa madun ra. If something unusual happen in your body, you have to show them to the professional, i, dermatologist nga rai nga i, shan de seng ai hpe. Ya gaw, loi naw kaji nga a ten hta tsi shamai na matu loi ai. Rai timung, kaba wa sai nga jang gaw, dai hpe tsi la na matu grai yak hkak ma wa mabyin masa lam ni. Tsawra ai nu wa ni, dai ni na anhte yubak hte seng ai mabyin masa lam hpe anhte yu wa ten hta, mi shawng e nu wa ni hpe tang madun ai hte maren, anhte sawng larawng re byin nga ai shaloi she, anhte gaw mu kajawng nna i, ndai wa gaw Karai Kasang hte manu n-ga n htan shai hku na she hkrung nga ai. Kadai masha gaw kalang lata i tsa hpe shani shanang anhte lu kaw na hpang wa, kani hpe ji kajaw kaw na anhte hpang. Dai hte maren sha, shinggyim wuhpawng hta e ga li ga law amyu myu shabyin ai ngu ai hta e shatan nhkan kachyi mi kaw na hpang ai re lu. Dai zawn e mabyin masa kaw na, anhte a na wuhpung wuhpawng hpe dingsa wa ai i ngu mayu gaw, ahkying aten n hkungga ai, kaji kajaw sha re ai. Kalang lang ngai pyi naw na taw nga i, sara maw san nawng shi hkrai ti chya taw u ga nga, naw tsun hkrum ai naw nga lu, ngai hkam ai hpa n ra, nanhte n hkan tim ngai hkan na re ai, nanhte n hkan tim ngai hkan taw na re ai. Ngu mayu gaw, shinggyim wuhpawng a na nga ngwi pyaw lam a matu, law law lang tsun shakut taw nga hta, ya dai ni na anhte kashu kasha ni hpe i, anhte yawng kanu kawa tai nga ni a na sanggawm sa lam hta e, myit shingran tawn da gaw grai kaba rai timung, shani shanang na anhte sadi ra nga i, nye kasha gaw ning re akyang lama ma manu ai she kap wa hkyen nga e, ndai hpe ngai gara hku i shaprai na re ta, magap na re ta? Ndai mabyin masa lam ni hpe anhte shawng lam hpe myit shingran ningja rawng ai sanggawm sa lam, ndai lam hpe anhte myit shingran ai rai yang, anhte hta e yet yet ai na du shang wa chye ai ateng apang hte seng ai yubak hpe shawng anhte koi gam ra na re ai, dai hpe jasat kau ra na re ai. Dai hpe tsawra ai nu wa ni, na atsam nye atsam hte hta gaw n lu nga ai. Yesu dang di ai ngu hpe myit nna, Yesu e, na man hta ngai ndai manu gaw ngai shabyin nga ni ai, ndai hpe ngai galaw nga ni ai, ngu ai lam hta e anhte na sanggawm sa lam hpe e hkang zing sa ma wa na matu, grai na ahkyak ai re ai. Jahtum hku na, Madu Yesu hpang de e sit sa wa ai ni a na sanggawm sa lam hta e, anhte a na sanggawm sa lam hpe gara hku jahkru na re ta? 1 Yawhan daw kaba 1 kaji 9 hta e, dai ni anhte hta kap nga gang wa shangun ai yubak hte seng ai hpe e, gara hku jasat na re ta? Anhte yubak n rawng ga ai nga nna tsun ga yang gaw, anhte hkum hpe anhte hkalem kau ga ai rai nna, tengman ai myit anhte hta e n rawng saga ai. Anhte a yubak hpe anhte madun nem ga yang gaw, anhte a yubak hpe raw dat kau na hte n ding n man ai nlang hte hta na, anhte hpe jasan jaseng mi ga, shi kangka re ai hte e dinghpring ai wa rai nga ai. Ngai grai ra ai dai ni na mungga ga baw hte seng ai ga si dai gaw lawm nga i nu wan. Anhte hpe jasan jaseng mi ga, jasan jaseng mi ga. Kalang lang anhte kaji sha re hpe e, anhte shabrawng dat ai ahkying aten hta e, shabra dat ai ahkying aten hta e, anhte na sanggawm sa lam, dinghku ni a na sanggawm sa lam, shinggyim wuhpawng ni a na sanggawm sa lam hta e, n di n da byin wa chye ai, ngu hpe anhte myit dum ra na re ai. Ngai gaw nta ma grai seng ja ai masha re ai majaw, i ngai kalang lang ngai myit yu le, hkawt ni n nga, u nye TV stand ni n nga, bat mi re, kaw ngai atsawm sha seng da sai. Dai ni myi hkawng ya re ai ten hta e, nhpu nhpun ye ye sha kap ai law. Tim ngai bat mara ngai dai hpe e, atsawm sha rai na e, n gawn lajang ai sha rai na ngai dai hku na tawn da ai ten hta e, nhpu nhpun ni wa tsawmra htat wa. Ya hte ngai hka shingkawk sharang mi kaw na gaw e, ngai dat da rai nga, dai jut she re gaw, tsawmra gang mat ai i. Dai hpe gaw ngai yum ya hka hte ba n mai sa lu, sabya loi shabyawng la nna, arut ai shaloi she bai tsai sai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte a na sanggawm sa lam hta e, physically manggang gang ai ni gaw n rai na re. Rai tim, kalang lang anhte yubak shabyin ai lam hpe ahkang jaw tawn da ateng apang nkau mi gaw, dai ni na a sanggawm sa lam, nye a sanggawm sa lam, anhte dinghku ni a na sanggawm sa lam hpe ahtu kataw wa mai ni law law nga re majaw, gara gaw yubak ta, gara gaw yubak n re ngu hpe anhte sanggawm sa lam shani shanang hta shen dinglik na ahkyak ai. Law law lang nu wa ni hpe nang kaw tsun ai. Ngai chye na ai Karai Kasang a myit ra lam hkan ai ngu gaw, Karai Kasang n ra ai lam hpe shinggan kau hte, Karai Kasang ra tsaw ai lam hta prat hkrun lam hpe gaw gap ai gaw, Karai Kasang a na myit ra lam hta hkan ai rai nga re ai. Gang nga ai lam ni hpe anhte mu mada nna, Yesu hta san pra ai lam hpe hkam la ga. Loi hkring mahkawn langai hkawn na re. Yubak hkrum ai wa lau wa rit, Yesu matsan dum nga ai da. San seng ai chyoi pra ai chyeju jaw ya Madu hpe anhte matut nna, kamhpa hpyi nem ai hte rai nna, anhte a shawng lam prat hkrun lam hpe e, san pra lu ai chyeju lu la ni zawn rai nna, matut nna prat hpe gaw gap ga, ngu na ga saw let hpungdim ai law.